German irregular verbs are a group of verbs that do not follow the regular patterns of conjugation seen in most German verbs. They deviate from the standard conjugation rules in terms of stem changes, vowel shifts, or irregular endings in different verb tenses. The best way to remember German irregular verbs is through practice and exposure. Here are some key strategies to help you remember them more effectively. First, familiarize yourself with common irregular verbs, learn and practice frequently used irregular verbs in German. Second, understand the patterns, recognize consistent patterns of stem changes or vowel shifts in irregular verbs. Third, practice with different tenses and forms. Regularly practice using irregular verbs in various tenses and forms. Fourth, use mnemonic devices. Create memorable associations or visualizations to aid in remembering irregular verb forms. Fifth, contextualize and use them in context. Read, listen, and actively use irregular verbs in real-life situations. Sixth, practice with flashcards or online resources. Utilize targeted exercises and drills through flashcards or online platforms for irregular verbs. Sein. To be. Bin. Am. War. Was. Gewesen. Bin. Ich bin müde. I am tired. Du bist mein Freund. You are my friend. Er ist ein Arzt. He is a doctor. Wir sind glücklich. We are happy. Haben. To have. Habe. Have. Hatte. Had. Gehabt. Had. Ich habe einen Hund. I have a dog. Du hast einen neuen Job. You have a new job. Er hat viel Geld. He has a lot of money. Wir haben Spaß. We have fun. Werden. To become. Werde. Become. Wurde. Became. Geworden. Become. Ich werde Arzt. I will become a doctor. Du wirst bald Ingenieur. You will become an engineer soon. Er wird ein berühmter Schriftsteller. He will become a famous writer. Wir werden Eltern. We will become parents. Können. To be able to. Kann. Can. Konnte. Could. Gekonnt. Could. Ich kann schwimmen. I can swim. Du kannst gut singen. You can sing well. Er kann Deutsch sprechen. He can speak German. Wir können morgen kommen. We can come tomorrow. Wissen. To know. Weiß. Know. Wusste. Knew. Gewusst. Known.
Ich weiß die Antwort. I know the answer. Du weißt, wie man Gitarre spielt. You know how to play the guitar. Er weiß viel über Geschichte. He knows a lot about history. Wir wissen, wo das Restaurant ist. We know where the restaurant is. Gehen. To go. Gehe. Go. Ging. Went. Gegangen. Gone. Ich gehe zur Schule. I go to school. Du gehst ins Kino. You go to the cinema. Er geht jeden Tag joggen. He goes jogging every day. Wir gehen in den Park. We go to the park. Kommen. To come. Komme. Come. Kam. Came. Gekommen. Come. Ich komme später. I will come later. Du kommst aus Frankreich. You come from France. Er kommt morgen zu Besuch. He is coming to visit tomorrow. Wir kommen zur Party. We are coming to the party. Sehen. To see. Sehe. See. Sah. Saw. Gesehen. Seen. Ich sehe einen schönen Sonnenuntergang. I see a beautiful sunset. Du siehst traurig aus. You look sad. Er sieht den Film im Kino. He sees the movie at the cinema. Wir sehen uns am Wochenende. We will see each other on the weekend. Nehmen. To take. Nehme. Take. Nahm. Took. Genommen. Taken. Ich nehme den Bus zur Arbeit. I take the bus to work. Du nimmst einen Apfel aus der Schale. You take an apple from the bowl. Er nimmt seine Jacke mit. He takes his jacket with him. Wir nehmen an der Konferenz teil. We take part in the conference. Geben. To give. Gebe. Give. Gab. Gave. Gegeben. Given. Ich gebe dir ein Geschenk. I give you a gift. Du gibst mir gute Ratschläge. You give me good advice. Er gibt Geld für wohltätige Zwecke. He gives money for charity. Wir geben eine Party. We are having a party. We are throwing a party.